Happy birthday. Kuya. Happy birthday, kuya. To you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, kuya. Sige na. Wish na. Ano sabihin kay Papagad? Sana bibigay po sa akin po at akibis na kay San Antonio de Padua po. At salamat po, Papagad po sa birthday ko po. Sana po mag-ingat po pag baby po ni Mamulat po. Tapos po, ingatan mo kami po. Sana po, ingatan mo po sila Papa Lolo at Mama Lola po sa papunta po mo sa gusto. May birthday to ka po. Blow na! Yay! Yay! Happy birthday, kuya. Love you. Kiss mo, baby, kuya. Yun. Kaya kiss ako. Bila ikaw na years old ka lang.